thut zawh sawt ahih manin ah zahtakna lianpi tawh mipite dingkhawm ni. A diakin ah tuni pawlpi board-te in ah a geel kum khat in ah thum vei Pasian ankuang umkhawm ni ci-in ah a geelna ahi a, tuni September kha, khacil, nipi masa, anpal a gah masa pen a nunung ni hi in ah, ka gen nop masak in ah Senior Pastor Sia Suan in ama zattang siampi nasep a sem dingin ah a sakuang lum lai hong khin manin ah nakpi takin ah Senior Pastor ahi Sia Suan tungah lungdam thu ka ko nuam hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni hi takah i muh hi ding hi. In ah a nunung lamah nekkhawm Pasian ankuang umkhop tawh thuahtoh dingin ah i sawm ding a, i thulu zong a tomin ah thuman mi khutdawh ngen ka mu ngei nai kei hi. Late dawng 37, tang 25 hi. In ah i vekpi in ah simkhawm ni maw? Thuman mi a kinusia cip, a suan le khakte ngen tawmin a kivak. Ka neu lai-a kipanin tu-a ka teek hun ciang dong ka mu ngei nai kei hi. Khatvei zui khawm kik ni. Thuman mi a kinusia cip, a suan le khakte ngen tawmin a kivak. Ka neu lai-a kipanin tu-a ka teek hun ciang dong ka mu ngei nai kei hi. Topa in i simkhiat kammal a humop a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Topa mah kun ni. Halleluiah, halleluiah, Topa. Na salpa, na silpa pa, tunin cingtak het loin pulpit nong luahsak kik a, maw ka Pa, halleluiah, ka Pasian, lamdang tak mah in, aw nangman Topa ka leiteng lok inla, ka kamteng kek inla, a muibun dingin Topa nangman sathau hong nilh inla hong tat hiamsak ta in. Ka aw ka lei pan a gingkhiate, aw Topa a pusuak khiate, lamdang tak mah in Topa hong oplum inla, na tate in Topa zaksa sa i hangin zak ngei lo bangin an kamlimna Topa hong piaksak ta in. Hu ngen lungdam ko na Jesu na min tawh thu ngenin na khutah kong ki-ap hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi nuam tukhawm dih ni. Le i thu ah lut pah ding hi hang. A patuang tawh pen kituak kha thei gige in ah, kum khat in khat vei ta kituak kha ve aw. Luang mahmah nge, ei gel lian kithuah pen maw. Hi in ah i thupi pen thuman mi khutdawh ngen ka mu ngei nai kei hi, ci hi maw kai ve. Leitung dan gen pak leng, thuman mahmah in, thuman a gamta in credit sia cih kingah lo. USA danin thuman in bangteng tonpih hi maw kai ve. Biakpiakna, na upna, thumanna bek hi lo. Taksa lamah zong na kholhkholhna, na khawlkhawlna, na nuntakna a pauanna na thuman ding hi mawk hi. Tua manin thuman mi a kinusia cip, a tate ngettawm a a kivak, ka neu lai-a kipan tu-a ka teek dongin ka mu ngei nai kei hi, ci ngiat mawk hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah ka lungsim ah i thu lian mahmah hi. Thumanna, cihtakna. Den mahmah ka lungsim ah bang kilo hiam cih leh, ka tapa aw, Pasian biakinn ah khatvei zong lo na kuan nai kei ing ci e. Pasian na ka sep zawh kum 20 val ta. Ai a khatvei zong ka lenggah huan ah lo na kuan nai kei ing ci hi. Tuni-in ah Semkhia i kisak a, piakhia i kisaknate maw, Topan ciapteh takin hong pomsak mah diam? Tua ciangah bang tawh aw khat hong ging lai hiam cih leh, thugen siam a thupi in na ngaihsun kha ding a, tua sangin a nuntakpihna thupi zaw hi ci. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in a nuntakpihna lamah a thuk lut dingin, a kizung, zung kibang kha dingin, Zion tate Topa a thakin hopihna pia ta hen. Halleluiah! Thugen siamna thupi na sa kha ding hi ka ta aw. Ahi hang tua sangah thupi zaw in nuntakpihna thupi zaw hi ci. Tuni-in ah thugen siamna lamah na bil a pil luat le a siam tam lua hi ei. UPC a i siate sangah thugen siam mi tam lua. A hang thuman thutak a nuntakpihna lamah na bil pil ding Topan hopih ta hen. Halleluiah! Senior pastor Sia Sut a gen gel mangngilh lo hi. Thusia khawngah na bil pil lo ken ci ahi ve. Hi sa ing, man sa ing. Tua tuni-in ah thusia lasia thanem nading lampangah a bil ngong khuaza lo kinei a, thuhoih le thupha le thumante ah a bil pil bek dingin Topan nang hong uk ta hen. Halleluiah! A kituak khut beng Topa pahtawi ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Ute naute, ka teek dongin tun ka teek ta, ka guai ta a, ahi hangah thuman mi upna tawh nungta khut dawng hen ka mu ngei nai kei ci hi ei. Late lai-at pan thupi sa ing ute naute. Sawltak lian 19, 11, 12 sim ciangin Pasian in Paul tungtawnin na lamdang lianpi bawl hi. Ama zat mainul ahi a, puante ahi zongin cinate kiangah a paipih ciangin a natnate uh damin a sunga dawite zong taikhia hi ci. Halleluiah! Sawltak Paul in maw, a dang zang kei, a letkal pah uh a, a mainul, a khuttawi, hih liklek tungah Topan vangliatna koih mawk hi. Halleluiah! Cinate kiangah a zat ciangin, cinate kiangah a mainulsakin, cinate a va lawn ciangin, dam bek tham loin ah, dawiveite nangawn, a sunga dawite nangawn taikhia hi ci mawk hi. Ute naute, nak thupit lua hi ven. Tua mah tuni-in ah Sawltak Paul in ah a dangdang a zang hi kei. A mainul ci hi. Ama zat mainul tungah Topan vangliatna koih. Peter zong a limah a khawl khatte dam zen ei. Peter pen mainul hi lo-in ah, a lim sungah a kidiah kha, a lim sungah a tawlngak khate dam. Tuni-in Pasian mite, Sawltak Paul a mainul tawh Topan vangliatna koih a, lamdang tak mah-in ah amah ompih a zang thei ahih leh, Sawltak Paul a zangpa, Peter a zangpa, nang le kei zong amaute gel lawmta mah bang hong zang thei lua hi. Halleluiah! Tua mah thuman mi, lamgei-ah, lampam-ah khutdawh ngen-ah om ka mu ngei nai kei hi. Hih lai-ah bang ci, ka neu a kipanin tua ka teek hun ciang dong ka mu ngei nai kei ci. Halleluiah! Ute naute, hihte i lungsim sungah giaksak leng ka ut mahmah hi. Tua mah tuni Sawltak Paul a letkai pah uh a tungah vangliatna om a, tua hi leh amah bangin ah vangliatna i tungah khat teitei, i vanzat khat peuhpeuh tungah vangliatna om theih nadingin, Sawltak lian 24 neu 16-ah, tua ahih manin Pasian mi le mite mai-ah lungsim kisuanna a om het loh nadingin a tawntungin ka gamta hi ci. Halleluiah! Mite mai ahi zongin, Pasian mai ahi zongin, kisuanna, zehzumna om het lo dingin nakpitakin ka gamta hi ci ei Sawltak Paul in. Praise the Lord. Tun ei kisuanna om zel kha ding hi ei kei a kipanin. Zehphi kiaukiau, ei kei leh i kampau sal a pau khin dok kik thei nawn lo. Aw tua ka kampau kiawi kei sing, aw khial kisa kik, khial kisa kha sing i cih zong tam mahmah hi. Tua mah tuni-in ah, tua ahih manin Pasian mai le mite mai-ah lung lungsim kisuanna a om het loh nadingin a tawntungin ka gamta hi. Topa in huang piaksak ta hen. Na mukpau, na kampau, na sungtum, na pusuahna ah limpha nuntakna, thuman mi nuntakna banga etteh tak limpha nungta dingin na nuntakna Topa a thakin ah hong lawng ngiat ta hen. Hong lawng ngiat ta hen. Hong khoih ngiat ta hen. Khut beng ziahziah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thu hong kiak mahmah hi. Sawltak Paul thu zomzom ni. Malta tuikulh, tuikulh tungah Paul tuahkhak thu tun kikum ding hi hang. Sawltak a lian 28 a neu 2 panin 3, 4, 5, 6 zo-in simsuak leng. Guah tampi hong zu ziahziah. Guah tam lua mahmah ahih cianga amah Malta tuikulh tungah om Sawltak Paul pen guah tam lua cih dan hi thei lo. Bang baih zong a cih nah, aman singkang hong tom hi. Singkang hong tom in meisah sai lian. Meisah sai a singkang hong hal a, meipi hong sep lian leh tua meiphualpi sung pan bang taikhia in om ei? Malta tuikulh tungah Sawltak Paul in guah tampi tak zu, guah tampi tak thuak. Aw, bangbang ahi zongin ah ci-in ah, a khua lum nangin ah singkang hong tom in ah, tua pan ah meisah hong sai lian in sing meipi hong sep takteh meikhuk sung pan gul hong taikhia. Ute naute, kha lam in a thuk lut a, Satan deihna nial a Pasian deihna na pom hunhun ciangin na sunga dawi kha gilo gul pen taikhia ding hi. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hei, hei, halleluiah. Tuni-in ah meisah a sai lian ciang ci a Lai Siangtho sim leng. Meisah a sai lian, mei hong kuang lian, gul in om zo nawn lo, thuak zo nawn lo, meiphualpi sung pan gul hong taikhia. Ute naute, hih thu long ngai ding hi hang. Gul hong taikhiat tak ciangin 28:3 a sim leng, Paul in singkang pawlkhat khawmin meisah a sai leh gul khat hong taikhia in Paul khut vial hi ci. Tua gul maw, tua khanin maw, cu diabolo cu a thlawnin a tlansuak lo. Tua kha gilo dawimangpa pen a mawhna in taikhia lo. Meisah a sai ngekngek, Pasian mizatpa, a mainul tung nangawnah damna a koihpa, a khut vial. Sawltak Paul khut vial. Tuni-in ah ka gen nop thu in ah, ka lungsim in bel gengen baw, kong pulak dingte a kitel zo lo khat om in maw. Pasian a ni zaza tamkhamin, tamzanin, zaza tuisuakin, satzanin na om tak ciangin, khanin om thei loin gul taikhia ahi hangin, zetna mah in hong nungzui a, Sawltak Paul khut pen gul in vial hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah kha sungah zaza na kidiah khit ciangin zetna tawh a kipelh ding kingaihsun ken. Thangdai na mai kikam veve ding hi. Sawltak Paul vangliatna tawh kidim. Meikhuk sung panin ah, a meiphualpi sung panin gul a taikhiat tak ciangin taikhia suak loin a khut vial ci zen ei. A khut a velh tak ciangin ah bang thu om hiam cih leh, tua tuikulh tungah khuapih mite in a muh tak ciang, aw, hih pa pen si taktak ding hi. Hong sim dih ning e. Tang 4 ah, tua lai-a teng mite in ci, mi pawlkhat in a khut a gul in a velh a muh ciangin, hih mipa pen mithat, mithatpa hi ding hi. Suakta zo nawn kenteh, suakta zo nawn ding ahi hiam ci-in ah ngaihsun uh hi ci. Ahi hangin, tang 5 sim suak leng, ahi zongin Paul in meikhuk sungah tua gul pen singkhia, bangmah a ci kei hi ci. Halleluiah! Meikhuk sung pan gul hong taikhia, Sawltak Paul khut a velh lai laitakin aman hong singkhia kik a, tua meikhuk mah kanglum kik hi. Tua Topa min tha ta hen. Na zawhna mun mah Topa in zawhna hong pia ding hi. Halleluiah. Na tunna tantan, ka nuntak tantan lungkia loin mainawh ding hi hang. Zion tate, kei bangtan ka tungah, nang bangtan na tung zong, i talent kikim lo, i sep theih kikim lo. Ahi hang i tunna tantan ah meiphualpi cih laitakin dawimangpa Satan taikhia, gul taikhia, ahi zong sawltak Paul khut vial hi mah taleh singkhia in tua meiphualpi sungah a sih mah bangin na tunna tantan Topa in zawhna hong pia ding hi. Tua Topa in minthanna thupina tang ta hen. Khut beng khawm ni, praise the Lord. Halleluiah. Oh, halleluiah. Nakpi takin ah ka lungsim ah hih thu pen nung mahmah in ah, nakpi takin sermon thak ngiat ding Topa in hong piak hi. Ka innkuanpih nu'n, nang bang sermon ding? Siapa in nek khawm hong khiat hi lo hia? Hong khiat mah ve. Ahi hang hong kituaktuak lel ding hi ci kai ve. Malaysia ka om lai, birthday sia khat kisam. Birthday sia khat kisam leh aman nek khawm thu sim e. Inntek birthday nei pan ah, sia, ka birthday leh tua na Lai Siangtho sim kituak kei sia ci leh, ken kituak sa leh sa veve lel ve nge ci e maw. Tua hi ciang i nek khawm tawh hong kituak veve lel ding hi. Hoih lak leng maw. Halleluiah. Paul in meikhuk sungah tua gul pen singkhia in ah amah bangmah ci lo hi. Tua leh tua laitak a teng pawlkhat ten a khut vial tai ciang tu khin ta ding hi. Tua ahih manin a ci bawk ding hi ci-in ah amau ngaihsutna hi. A cing bawk ding in ah, a cing vung ding in ah, hong bawk ding in ah, hih pa pen gulgu tawh si ding hi ci pen amau ngaihsutna hi. Ahi hangin ah bang ci, tang 6-na sim leng, Paul pen a ci bawk ding, a ci na ding hi ci-in a ngaihsut laitak un Paul bangmah ci lo a, ci. Paul bangmah a cih loh takteh a lamdang khat thu tung. Bang thu tung? A lungsim uh kikhel ci. Halleluiah. Paul khut panin ah gul kisingkhia, meikhuk ah kanglum khin ta. Ahi hang tua khua mite in ah a ci bawk ding hi, gul in tu khin, gulgu ngah khin ahih manin ah dam lo ding a cih laitakin a ci na bawk lo, a ngei mah bang a dam nge a dam. Tua mah ahih tak ciangin ah a lungsim uh kikhel in, hih mipa pen Pasian ahi hi ci kik uh hi. Pasian ahi hi hong ci kik uh hi. Halleluiah. Dena pen hih mipa pen mi that hi, tual that hi ci-a a mawhsak laitak un gulgu vangliatna pan bangmah ci lo a, sawltak Paul bitna a ngah tak ciangin dena a mawhsakte mah in, aw, hih mipa pen Pasian hi ding hi ci kik uh hi. Amen. Nang na guallelh laitakin, na lampi a bit laitakin, na do a pai loh laitakin, mite in zong mawhsak kha mah ding a, tua hang hi, tua hang hi, tua bangah gamtatna hang hi, tua bangah a kalsuanna hang hi hong ci ding a, ahi hang a hun a cin ciang nang pen maizum loin Topa in gualzawhna hong pia ding hi. Praise the Lord. A telsiam siam tate Topa in thupha hong pia ta hen. Khut beng khawm kik ni. Halleluiah, halleluiah. Siapa thugen tha ngah i ciang ki-high five dih dih vekpi in maw. Ko zong chairman pu tawh ki-high five. Lai sai siapa thugen tha ngah ta khang e. Amen, amen. Ei le ei zong kizin bawl zel dih a mete. Tua hi lo nuam ahi ve. Tuni-in ah tampi tak khin to ta hang e, tai zatzat ngei. Ciangin ah zom to zel dih hiang. Sawltak sung vive hi. Sawltak 28:7 ah sim leng, tua lai panin a gamla lo ci. Mun khatah tua tuikulh hausapa, tuikulh hausapa, tua laitakah a teng tuikulh hausapa Publius na om in ah, amah in limtakin ni thum sung sawltak Paul pen zin do hi ci. Tua banga zin a do tak ciangin ah, 8-na simsuak leng, tua tuikulh hausapa pen cisa nat hong vei in ah, Gilsan, cisa nat le gilsan thu ahi. Sungpai, sungpai mawkmawk hi lo, gilsan, santen i cihcih maw. Tua hong vei hi. Tua bangah a vei a om tak ciangin ah sawltak Paul va pai-in ah thu va ngetsak hi. Thu a ngetsak leh hong dam hi. Hong dam tak ciangin ah mite in lamdang sa-in ah, ki-ip zo loin ah tangpi tangpa kizam ahih manin ah, khuazang bup thawn ahih manin ah, tua Malta tuikulh tungah a teng khua khempeuh, a dam lo khempeuh in sawltak Paul hong zuan ziahziah hi. Tua bangah hong zot ziahziah tak ciangin ah sawltak Paul in a vekin ah thu a ngetsak leh dam lo khempeuh hong dam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah a damna bel a thangah lo ka hi kei a, hih takah ka thangah mahmah bang om hiam cih leh, Sawltak 28:30 sim leng, Paul in kum 2 sung ama saptawm inn sungah ci. Paul zong nang le keimah bang inn sap tawh kipan dan hi. Refugee. Refugee bel nuam mahmah lel hi guai. Zomite refugee a zo mahmah te hi a ngei. Thazawh gawp en. A thazawh gawp te hi ve. Tua ciangin sawltak Paul pen ama saptawm inn na sap keuhkeuh mawk ahi ve. Nang le keimah bangah inn saptawm tawh gammial na phu. Sanggamnu Siamah Niang Tawng bang phawk ing ei. Maw, amah le amah kizawt tawmah a kuankhia. Sawltak Paul pen ama saptawm inn sungah kum 2 sung ama saptawm inn sungah amah bekin om a ci. Amah bekin om a, ama kiangah a hawh mi khempeuh tawh thu kikum hi ci. 31na sim suak leng, amah in Pasian ukna thu le Topa Jesu Khrist thu hangtakin genin a hilh hi. Halleluiah. Amah inn ah a lengna a hawh mi khempeuh tungah Topa Jesu thu, thugil, thukhung i cihcih, Pasian ukna thu le Topa Jesu Khrist thu hangtakin genin a hilh hi ci. Amen. Sawltak Paul bangin ah company nasepna ah, lo i kuanna ah, thuthlungah chuan kawlhsen hle a ṭul a ni. Amen. Thukhungah bel am velval lel ding e. Amen. Khat hong gen leng, sia khempeuh a zitkhiat kikal ken ka inn ngak sunga Ngalbual palian maw, Sia Suan na hopih. Amah pen nung deuh zan ni, zan hal maw hopih ahi ve. Aw nang na damdam maw kici in ah, tua pa pen Jesu Pasian hihna na tel sitset, Jesu min a tuiphumna tel sitset, hong kan ngiat, Nashville hong pai. Kua in hong tuiphum thei ding hiam, tui hong phum thei ding kua om hiam ci Sia Suan a hopih takteh, aw ci in ah ka phone number na pia in ah, Sia Thang hi, na ho lecin aman hong phum thei ding hi ci in ah. Sap lo sa in, sawl lo sa in. Halleluiah. Sawltak Paul bangin hangtakin thu i gen a, hangtakin i hilh ngam nak leh Topa'n a mite hong puak ding hi. Halleluiah. Tua leh amah hong pai vingveng in ah, ka laisa ngen, ka laisa pia amah hong tung. Kei bek om ka hih ciangin ken na tuiphum ka hi ve. Company ka nasepna, ko Pasian thu kigen zel in ah, man mahmah ih ciah ken lah im zo loin ka lawmten bel, nang bel khat bek mah hi zel lo diang cici e. Hi mah lo dia, Lai Siangtho kigelh hi ven ka cici e. Company ah zong mah bel na am velvel lai maw. Tua hi in ah, tuni in ah i tuntunna am velvel ding hi hang. Halleluiah. Tua mah tuni in ah hih thute ka lungsim ah nakpi takin ah hong lian mahmah, hong lian mahmah hi. Late 37:30, 31 i sim ciang, thuman mi kam in pilna gen a, a lei in thutang gen hi. A lungsim sungah ama Pasian thukham om a, a gamtatna khempeuh ah lampial het lo hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thuman mite in maw, a lei zong kem ci hi. Hih takah a lei in thutang gen hi ci. A lei in thutang bek gen, thuman bek gen. A lungsim sungah ama Pasian thukham om ci. Halleluiah. I lungsim tawngah ama thukham a thakin khaici bangin hong kituh ciat ta hen. Halleluiah. A lungsim sungah ama Pasian om a, ama Pasian thukham om a, a gamtatna khempeuh ah lampial het lo hi. Topa in minthanna tang kik ta hen. Ka lungsimah hih thu hong lian mahmah hi guai. Timote nihna a lian 4 a neu 5 i theih theihsa hi, ahi hangin a thakin ka lungsim hong lawng hi, hih kammal in zong. Ahi zong nang na hih leh thu khempeuh ah na lungsim ki-uk in. Haksatnate na thuak inla, Pasian thugen nasep semin na nasepna ma na tun in. Topa in thupha hong piaksak kik ta hen. Thu um mi i hih khit takteh haksatna bei vet lo. Ute naute, bei vet lo hi ei. Tawntu mahmah i gel sawltak Paul si khin. Simon Peter a limah mi a dam si khin. Sawltak Paul zong hih a letkai pah uh ah mi a dam si khin. Nungzuipite, mi masate mualliam khin hi. Ahi hang hih thukhung ahih leh si lo hi. Halleluiah. Hih gupkhiatna bucing ahih leh si lo hi. Amau pumpi si khinin lei-ah, lei-ah ciah khin hi. Leivui, leivui ah kilehkik khin mah hi. Ahi hangin hih Jesu Pasian khat thu, Pentecost ni a kiuah Kha Siangtho kamtuam pauna, kamtuam late, Jesu min a tuiphumnate si lo in ah hing den in ah hing tawntung hi. Halleluiah. Hang takin ah, al takin ah om ding hi hang. Am vengveng in ah i om omna om ding hi hang. Praise the Lord. Tuni in ah thu khempeuh ah na lungsim ki-uk inla, haksatna zong thuak in. Ahi hangin Pasian thugen nasep semin na nasepna ma na tun in. Topa in khatvei thupha hong piaksak kik ta hen. Halleluiah. Tha i ngah leh khut beng khawm kik ding ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Sia Thang in hun a zatte khut hong bengbengsak a ci zong om mawkmawk thei e. Ka upmawh in maw? Pulpit bel upmawh gen di lo mate. Upmawh khawng gen di lo pulpit tungah. Ahi hang maw? Lungdam ni guai. Khut beng thei lo khut bui tam peuhmah hi. Khut beng thei lo khut tawng tam mahmah hi. Lam nuam in diang nuam mah ta leh a ka laisa a diang thei lo tam lua hi. Tua ahih manin nang le kei hampha hi hang. Timote nihna a lian 1 neu 11. Hih a thak lungdamna thu hilhin a tangko ding le sawltakna a sem dingin kei a hong kikoih ahi hi. Praise the Lord. Hih a thak lungdamna ci vaw. Hih a thak lungdamna thu hilhin a tangko ding le sawltak nasep a sem dingin kei a hong kikoih hi. Praise the Lord. Tua mah tuni in ah nakpi takin ah ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah hi. Peter masa a lian 3 a neu 4. Pasian muhna a manpha mahmah hi. Lungsim puakzia a tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh zaw un. Mihing bel kicua ding haksa vet lo e maw? Kicua ding haksa vet lo. Ahi hangin ah Topa'n a et pen a puatham en lo in ah sungtawng en in. Tua ahih manin ah sunglam hoihna na bulphuh un ci. Tua pen tul thei lo hi ci. Halleluiah. A tul thei lo sunglam hoihna Topa'n bulphuh dingin ah hong deih hi. Praise the Lord. Halleluiah. A nuam theithei in ah tu ding hi hang ei. En Pasian thupha tawh ei pen om i hih manin ah, zan nitak bang bel inn nuai lutna kalh maw? Tua hang amah ut le ut kei le hian nungak note, tangval note hong tu phei. Security room zong kalh kai ve. Tua hi kei leh Pasian thupha tawh a tawlnga ding zong ei kicing e. Tua hi in ah tuni bel nipi ni ciah a vek a hong leuleu maw? Tua pen i thei ding. Ciangin ah Hih takah a thupi mahmah bang om hiam cih leh, Late 15, Late dawng 15 tang 4 ah, migilote thusim lo a, ahi zongin Topa a zahtakte a pahtawi mi, ama nat nading nangawnah a ciampel lo mi. Halleluiah. Halleluiah. Amen i ci zo dia. Pa Dal Lian in gen thei zel hi cing hi maw? Migilote thusim lo a, ahi zongin Topa a zahtakte a pahtawi mi, ama nat nading nangawnah a ciampel lo mi cih pen sunglam hoihna in ah hih thu a gen ahi. Ama nat nading gentehna kei in kigen pah ning. Ken tua ka sep leh kei nading. Gentehna sum tawh genteh pak ning. Ken tua ka hih leh kei sum zaw ding a, ka lawmpa met zaw ding. Ahi hang a hoih ahih nak leh ken thuak zo zaw ding ka hih cianga ka lawm in thuak lah zaw ding cih na tel leh nang sup zawk nading ah zong, na taksa mahmah leh nangma tangma mahmah zong na bai zawk nading ah zong ciampel lo mi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ama nat nading nangawnah a ciampel lo mi, hih pen Topa'n sunglam hoihna in ah a ciamteh ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni-in ah nakpi takin ah ka lungsim tawngah hih thute nakpi takin ah hong kilo mahmah hi. Isaiah 60:19. Sun hunin ni pen nangma khuavak hi lo ding a, zan hunin kha pen nangma khuavak hi nawn lo ding hi. Topa pen a tawntungin nangma khuavak, nangma khuavak hi a, Topa pen a tawntungin nangma khuavak hi ding a, na Pasian pen nangma minthanna hi ding hi. Halleluiah. 20 simsuak leng. Na ni tum nawn lo ding a, na kha zong tum kik nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa pen tawntung nangma khuavak hi ding hi. Nangma thumna hunte, nangma thumna hunte bei ta ding hi. Topa'n thupha piaksa khatvei thupha hong piaksak kik ta hen. Halleluiah. Leitungah maw, ni lo kha lo a hi thei nai lo. Ahi hang ni a kul nawn lo, kha a kul nawn lo. Tuuno vangtang a tan tawntungna gam nuam sawt lo in a kitung ta ding hi. Sia Michael in bel leitung manlah mahmah bei ding gengen lah piancil panpan diahdiah lai ci se ven maw. Thu khelkhel thei ahi pa pen. Tua ciang tuni-in ah na ni tum nawn lo ding, na kha zong tum kik nawn lo ding. Bang hang hiam cih leh Topa pen tawntung nangma khuavak hi ding, nangma thumna hunte bei ta ding hi. I thumna hunte bangci bei ding? Zaza Topa sungah nuamsa ding. Thungetna ah, lasakna ah, phatna ah uisan ding. Biakpiakna ah zual ding. Halleluiah. Biakpiakna, phatna, thungetna khawng lem mahmah i om ding dah peuhmah ing. Tua ahih manin ah nakpi takin ah hih thute ka lungsim ah hong giak mahmah hi. Isaiah 60:21 simsuak leng. Na mihingte khempeuh thuman ding hi. Keima min a than nadingin keima suansa kung ci. Keima suansa kung. Keima suansa kung ka khut tawh ka sepsa hih gam pen ci. A suansa kung, a suansa pawlpi, a phuh a lam pawlpi, a mit nauta tawh a vil pawlpi, a si tawh a leih, a kha tawh a vak, Pentecost ni a kibang biakpiakna a pia, nungzuipi teng si khin mual liam khin mah taleh a thu si lo, a thu kiphum bo thei lo a, tua tawh a nungta nang le kei. Halleluiah! Tuni a nakpi takin ah thasan ding hi hang. Lungkiat nading om lo hi. Keima suansa kung tungah a kibangte, ama suansa kungah nang le kei in ah I thunggui i ban tawntung nak leh. Halleluiah. Pasian zia le tong banga lampial lo a, mantakah i pai nak leh, Topan a tavai in hong koih lo ding a, thu um mi, thuman mi nuntakna khutdawh ngen lam gei-ah kuamah ka mu ngei nai kei a cih mah bangin, nakpi tak hih kammal tungtawnin nang pen Topan hong lamsang ding a, hong tawisang ding a, Topan a ming vangliatna hong puasak tawntung ding hi. Khut beng khawm ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Nakpi takin ah ka lungsimah hih thu teng lian mahmah hi. Paunak 25:26. Mihoih khat in mihoih lote gamtatna a zuih khak ciangin, hawktui nin ahih kei leh tui uih tawh kibang hi ci. Kei pen a gentehna kei hoih ci photphot ni e, ka gentehna. Kei hoih ka hih cianga, a ya hih tengah khat a hoih lo, a hoih lo pa nung ka zuih khak ciangin ah, tui nin ahih kei leh tui uih tawh hong genteh hi. Na mahmah, na mahmah hi, ute naute. Tua mah tuni-in ah nakpi takin ah i lungsimte kisukkhia in ah, nakpi takin ah hih tengah i lungsimte nakpi takin ah khanglosak ding hi hang. A thu lam pen tam hong pai nawn kei ning in ah, Ezekiel 33 tang 9. Nangmah in migilopa khat hilhkhol napi-in, a mawh gamtatna a khawl kei leh, tua mipa a mawh nei mahin si ding a, ahi zongin nang na suakta ding hi. Praise the Lord. Mi khat veina takpi tawh na hilh a, a manzawh kei teitei leh, tua mipa, tua minu si ding a, a hiang nang pen suakta ding ci. Praise the Lord. Tua hi Khristiante nuntakna maw. Na vei om leh hangtakin gen in. Na vei om leh hangtakin pulak in. Hong man leh a man loh Pasian le amah kikalah om ta hi. Nang tungah mawhna om nawn lo ci hi. Praise the Lord. A nunung lam cisak ni i sermon. Piancil 15 tang 6. Amah in Topa muang hi. Tua ahih manin a hi ding bangin Abraham gamta hi, nungta hi ci-in Topa in ciamteh hi ci. Halleluiah. Abraham pen a hi ding bangin gamta a, a hi ding bangin nungta hi ci-in Topa in ciamteh. Aw le, tuni-in ah ki-en pha dih ni. Nang le kei a hi ding bangin i gamta mah hiam? A hi ding lian mah in i nungta kha mah hiam? Abraham pa, thu um mite pa i cih Abraham, a bihang i cih pen Topa in ah a hi ding bangin gamta a, a hi ding bangin nungta ahih manin tua a nuntakna pen Topa in man mahmah hi ci-in a ciamteh hi. A hi ding bangin a nungta pa, a hi ding bangin a gamta pa ci-in ciamteh ci mawk hi. Tua ahih manin a ki-en ding hi hang. Background kicheck kik kul zel hi. Tua ahih manin tuni-in ah nakpi takin ah ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah hi. Tua ahih manin ah i thupi pen thuman mi khutdawh ngen ka mu ngei nai kei hi. Tu-in ka teek dongin, ka guai dongin thu um mi, thuman mi khutdawh ngen ka mu ngei nai kei hi. Topa in a thang thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin lungdam hi. Tu-in ah Pasian ankuang lam i nai ding a, Pasian ankuang lam tawh kisai in ah Korin masa a lian 11, a neu 33. Tua ahih manin sanggamte aw, nekkhawm ne dingin na kikhop uh ciangin kingak kim dimdiam un ci. Kingak kim dimdiam ding hi hang. Den ciang ah kingak kim dimdiam hi hang. Kei mahmah zong hi ei. Hih i kheh dan maw, a ci lam kei zong haksa sa peuhmah. Polok cih lang leng khe mangin ah amah a dal khat na kithuap kik hi na. Tua pen a khomun, A tuamna om lai e. Tua khawng zong a kiva lo, naupang khawng a tel lo om thei, tuate zong kihuh ding hi hang. Tua ahih manin ah Korin Lai Siangtho in ah nekkhop ne in na kikhop uh ciangin ah kingak kim dimdiam uh a cih bangin ah kingak kim dimdiam ding hi hang. Late 22:16. Ka kimah uite om a, siatna bawl mi honkhat in kei hong um ci uh hi. Ka khut ka khete hong sunlet zo uh hi. Roma galkapte pen Topan ui ci lel e. I phawk ding maw? Ka kimah uite in kei hong um ci a hong sal gega hi. Ka khut ka khete sunlet zo uh hi ci. Roma galkapte khawng man ui dan a gen hi ci aw. Tua ahih manin ah hih takah bang om hiam cih leh, Late 89:22 ah, galte in amah khem zo ngei lo ding a, migilote in zong amah zo ngei lo ding hi ci. A taktakin amah le amah kithanemsak a, amah le amah kiphal a, tua hanga a nunung pen nekkhawm a nungzuite a nekpih ahi ve. Ka sa tangin ah khomun la un, ka si tangin ah lenggah tui dawn un, ci-in ah a nungzuite a nekpih hi zaw hi. A taktakin amah a kiphal, a kipiak, a kithanemsakna hangin ah Roma galkap den a man ui ci ven maw, uite in a man thei bek ahi ve. Tua ahih manin ah i Topa Jesu kipiakna pen nakpi takin ah a thupi mahmah hi ci-in ka gen nuam. Late 22:18. Amaute in ka puante hawm uh a, ka puan a hawm nading uh lai-ai a san uh hi. Ama puan tualpi nangawn a tang kha ding lai-ai san hi zen ahi ve. Tua zah Jesu pumtung na a silh a ten khat peuhpeuh deih cihtak a a deih uh hi. A mawkmawk a ngah thei lo, lai-ai san in, tua lai-ai sanna pan a ong ten ah a puan tualpi ngah thei. Tua zah dongin ah i Topa Jesu a vang nei hi ci-in ah ka gen nuam phapha hi. Johan a lian 1:29. Johan in ama kiangah Jesu hong pai a muh ciangin, en un, leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno, na ci hi. Leitung mawhna a puakhia Pasian Tuuno. Tua ahih manin tuni-in ah tuuno bangin ah a kilawh theih kul a, a hangin tuuno pen kigolum thei, kithatlum thei. Tua ciang tuuno bangin amah pen nemtakin hong pai kul ahih manin ah nemtak mah hong pai hi. Tu-in ah hih thute nakpi takin ah i phawk theih dingin ah ka gen nuam phapha ahi hi. Johan a lian 6 a neu 51. Kei pen vantung pan hong paisuk nuntakna an ka hi hi. Vantung panin ah hong paisuk nuntakna an ci mawk ahi ve. Tua ahih ciangin tun a sa tangah i nek ding khomun, a sisan tangah i dawn ding lenggah tui nuntakna an ahi hi. Praise the Lord. Topan telsiamna thupha hong pia ta hen. Naupangte hong lutsak ziahziah vo, a ngah lo om lo ding maw? Zong kingak kim dimdiam ding. Isi takin ah kum khat ai dingin ah a tawpna hun zong ahih manin ah nuam takin ah hunte am takin ah zang ding hi hang. Johan a lian 6 a neu 54. Ka sa ne-in ka si a dawnte a nungta tawntung ding hi. Ni tawp ni ciang ka hingsak ding hi. 56 simsuak ni. Ka sa an taktak hi a, ka sisan dawn ding tui taktak ahi hi. Ka sa ne-in ka si a dawnte pen kei tawh pumkhat ahi uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah hih lai-ah ka sa nek ding an taktak, ka sisan dawn ding tui taktak. Jesu pangpi a kidawt in ah nam nih phulkhia in ah nam nih lengkhia a, mi ngaihsutna sisan bek lengkhia ding in ah sisan bek phulkhia ding kingaihsun hi. Ahi hang sisan tawh tui tawh phulkhia hi. Tua mah tuni nuntakna an hi a cih mah bangin ah khomun lenggah tui i zat tua hi. Gupna bucing lamah genteh leuleu leng tui sungah Jesu min siampipa'n phuisam ngekngek a, Jesu min lo ngiatngiat a i kithuiphumna zong tua hi. Tua mah tuni in ah nakpi takin ah i lungsim tawngah hih thute giaksak lehang ka lungsim ah hong lian mahmah hi. Tu-in ah Pasian ankuang lam i nai nuam a, upate hong huh dingin ah kong sam nuam a, upate hong huh dingin ah makai lam pan a banban kong sam ding a, Upa Zion Kap Pu, Upa Sia Lang, tua ciangin ah Mission Director Upa Go Suan Muang, tua ciangin ah sum kempi ahi Upa Sian Tuan Pu, amau lite in ah hong huh nadingin ah Jesu min tawh ka sam hi.